Elektral'den girişimcilere iş fırsatı. Franchising bedelleri, dükkan kiraları ve bunun gibi detayları harcadığınız para ile otomat filosu kurabilir, ayda yaklaşık 15.000 TL gelir elde edebilirsiniz. 300.000 TL'lik bir ev yatırımı ile ayda yaklaşık 2.000 TL kira alınabilir. Aynı bedelle kurulan otomat filosundan ise ayda yaklaşık 15.000 TL gelir kazanabilirsiniz. Minimum yatırım maliyeti, minimum işçi problemleri, stressiz bir kazanç ve mutlu bir yaşam için siz de otomat işletin. Elektral satış otomatları geleceğe yaptığınız en kazançlı yatırım olacak. Kısa sürede kendini amorti eden prestijli otomatlarımızla tanışın. O çalışsın, siz kazanın. elektral.com.tr